Assam Assembly along Cattle Preservation Bill kechun. KAAC Auguri entry tax gate along tangka akele kerungdun ajok penang an gari katevar atum kaningri. Kanghu atruck pen bang kethom akanghu kachingnang. Birta angton pen chethan namde aphrang, nanglitum bangphutin aphan setame ingdeng 75 Independence Day akardom nangpajir-iklo, kardom. Neli men Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Cattle Preservation Bill aphuthak komatne aron karkan dokok pulote sika lakh pho tangka adai dun nangji. Lapen ningkan nerkep an hem kangsam dun nangji. Chainong keraikom aron mate Cattle Preservation Bill aphuthak non hetjong Assam Assembly along pachunpon tanglo. Government of Assam pen aron kehotpon ateng ke jongsi komatne aron karkanpon dokok pulote ningkan nerkep apor hem kangsam dun nangpo. Lapen sika lakh pho tangka adai dun nangpo pusi Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen pangdakponlo. Cattle Preservation Bill aron avaikang along kejongpon lake chainong keraikom aphuthak klardak alamthe Chief Minister Twitter account page along pen bangso abill aphuthak klardak pachiniponlo. Kardom kardi aboha mate mandir namghar along pen kilometer 5 arlo chainong a-ok jorlongle. Anparta Hindu, Buddhist, Jain, Sikh adhorom kirim kabochi asan chom along setame chainong a-ok jorlongle pusi aron pangdakponlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong pen Nagaon District ahoi along kedo Auguri KAAC Midu Kirung adonri along KAAC pen kehotpon anam ateng rungresi akele tangka kerungdun ajok hadak beha bepar kachoklem atum mate commercial agari kachovek atum kaningri hangjo. Karbi Anglong pen Nagaon District ahoi Auguri along kedo KAAC Midu Kirung adonri along akele tangka kerungdun ajok penang an beha bepar kachongdat mate commercial agari katevar atum ning kangsamse chepaklangpon. An an lagi pi phong phong kedam? Phong phong kedam 300. 300 di. Akhali ma? Akhali ke-an lo? Khali 300, load gari ta, load gari ke-en-e, lapu kedam ahut 300. Kevang ahut bang en-e lo. An bang en-e lo di. Arjuding olo ma 300 en? Oh, arjuding olo. Aphrang man dalan ma? Jon thom bak lo. 300 ke-en he? Oh. Non an ta 300 lang ma? Oh, 300. Labangso aphuthak kedamtang Paipai niphai 14 arni Auguri ahavar prekjam beha kachoklem atum Profilo Konwar pu abangphu pherangke athengno kaningje ateng ke KAAC pen tangka kerungdun anam kehotpon lake monit kachethap abus, truck anam ihum pen sika 10, auto rickshaw sika 5 lapen taxi sika 5 ansi KAAC pen ningkan 2021 lapen 22 aningkan abaha hotponlo. Bonta non abangke dumper atruck ihum sika 300 si ahum tin atruck along ta rungdunbomlo. যে আমি ইয়াতে বহুবাৰ আমি ইয়াতে তেওঁলোকৰ লগত কথা পতা আমি যত্ন কৰিছিলোঁ যে আমাৰ কাউন্সিল গেটত এখন ট্ৰাকত, এখন ডাম্পাৰত আমি 300 টকাকৈ পাৰ ট্ৰিপ দিব লগা হৈছে। সেই ধৰি লওক, যদিহে আমি এটা দিনত তিনি ট্ৰিপ বা পাঁচ ট্ৰিপ লগাই দিলে আমি 1500 ৰুপিজটো আমি ডেইলি দি যাব লাগে। তো এইটো এটা বহুত ডাঙৰ এটা আমাৰ এফেক্টেবল হৈছে, কাৰণ এইটো ব্যৱসায়টো ইয়াতে যদি পইচাটো বাঢ়ি যায়, আমাৰ কাৰণে খুবেই অসুবিধা হৈছে। আমি ইয়াতে গম পোৱাৰ মতে ইয়াৰ আগতে যিটো নেকি আমি RTI কৰি পেলাই আমি যিখন নেকি চাৰ্ট কাউন্সিলৰ পৰা লৈছিলোঁ, তাৰ প্ৰাইচ ট্ৰেকিংটো যিটো আছিলে সেইটো মতে অনলি 10 ৰুপিজ আছিলে, কিন্তু আমি 300 ৰুপিজ বৰ্তমানলৈ আমি পাৰ গাড়ীত আমি ভৰি আছোঁ। আৰু সেইটো লৈ পেলাই আমাৰ ধৰক আমাৰ ব্যৱসায়ত বিভিন্ন দিশৰ ফালৰ পৰা আমি লষ্টৰ সন্মুখীন হৈছোঁ। আমি সকলো যিখিনি ছাপ্লায়াৰ আছোঁ ইয়াতে, আমি 300 টকাকৈ দিয়াৰ কাৰণ বাবদ পাৰ ট্ৰিপত দিব লগা হোৱাৰ বাবে আমাৰ ব্যৱসায়ত সাংঘাতিক ধৰণৰ Bangso adonri along aron re pen akele tangka kerungdunbom aphuthak Ulukunchi outpost along lamhoi pisi Baithalangso police station along anta kedamtang Jakhong niphai 20 arni lamhoi palilo. Puvoiphit setame pini arni anta lamhoi kipidam ateng pen nelitum thang angthek chetheklonglesi kai ateng kai arni ason thakthaksi Aokori entry tax gate along truck ihum kapalut anam sika 300 tingnangbomlo. Lasi nelitum Arlong Sangti abeha pen danglok prekjam asai kachoklem atum anta labangso Aokori entry tax gate along akele tangka kitunang arer abangke akesung thepik anlo. Lasi laso aphuthak kecharibom kethe keding atum lam charivek nangji pusi kachiningri padopon. Halapu Aokori entry tax gate along kedobom abangphu pherangke atum aphan nangkapachinidun ateng ke truck ihum anam sika 300 kirungdun ke ningkan kethom phli anbak dolo. Lapen labangso gate ahemphu ke CEM Hanse. Lasi alangli nangkapachini ateng pensi neli rungdunbom pusi alangli chethanpon. Council মতে হেৰি 10 টকাই per truck ল'ব, হেৰি অৰ্ডাৰ দিছে, আৰু ইয়াতে 300 বোলে, কেনেকা, কোনে কৈছে, কোনে অৰ্ডাৰ দিছে এইটো? এইটো গেটৰ অ'নাৰজনে কৈছে 300 টকাকে ল'বৰ কাৰণে। গেটৰ হেৰি অ'নাৰটো কোনে? CEM Hanse. ক'ৰ পৰা? ঘৰটো ডংকা বুলি জানো। কেতিয়াৰ পৰা এইটো 300 চলি আছে? এই 300 আপোনাৰ 3 বছৰ, 4 বছৰ আগৰ পৰা চলি আছে। 3 বছৰ, 4 বছৰ। Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Dikrut Sarpo aboha. Nanglitum anam jumhek pen chomesen chomesen ahan an long-ikji. Ladak nanglitum Karbi kitun kedang ateng pensi longpon-ikji. Kelongji ason amung lake Hanthu Mehek Kangmoi, Kalangdang, Hanserong ahan, Hipi Kiphi Chutney, Dungke Karlu, Phak-ok Ki-up, Phak-ok Slice Fry, Phak-ok Kiphi, Phak-ok Kimung, Lang-ok Ki-up, Lang-ok Fry, Vo-ok Kimung, Vo-ok ahan lapen anparta VIP AC room longpon-ikji. Komane ahem jongsi birthday party, pangri pangdon amei lapen kaprek kaprek ajaimek along ta nangji pulote long-ikji. Aphrang pen kepathik-etji aphan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote longpon-ikji. Lapen ning chibi-iktha, ajo kesangji abarsai setame ingdeng hini AC angdeng ingpupon-iklo. Dikrut Sarpo aboha adim lake Dongmukak, Karbi Anglong. Manja Police atum keton kelang kapangching ajok ihum kanghu atruck pen pen bangso asai along kacherapdun bang kethom akanghu atum aphan keneplong. Independence Day apharman police atum keton kelang kapangching apor ahut kedamtang Paipai niphai 12 arni ihum kanghu atruck pen pen bang kethom akanghu atum aphan keneplong. Birta kelongdun ateng ke Manja Police atum keton kelang asai kedengbom apor ahut Guwahati pen Khatkhati anat kedambom ihum atruck aphan khangdun cheksi gari alo heihui kelang tarlidun ahut alo kechokchedet ajok kanghu agari pu angthek longlok. Laso ahut katevar abang Jakir Hussain aphan ta nep ingnang cheklo. Jakir aphan karju patertok ahut Khatkhati along banghini abangphu atumsi bangso atruck nang-enji pu alam chikopirdetlo. Laso atengsi Manja Police atum bidi klem pen kedamtang Paipai niphai 13 arni puthot banghini akanghu atum aphan Khatkhati along nepthulo. Aphi kachingnangthu banghini atum amen ke Rajen Singh pen Sanajaba Singh pusi pangthekpon. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Dima Hasao District KSA amaiphu kimi Dhonsing Teron si chepamanponlo. Lapen Waisong Terang abang kongchunbang arpu chepamanponlo. Kedamtang Paipai niphai 13 arni Dima Hasao District Umrongso arongsopi along kedo Karbi Club along Karbi Students Association Dima Hasao District apharman maiphu pen kongchunbang anghoi aphan election padoponlo. Bangso a-election mate kilik kapadopon ahut maiphu arpu along Bidya Sing Enghi pen Dhonsing Teron atumsi chepateponlo. Lapen kongchunbang arpu along Waisong Terang pen Khorsing Terang atumsi chepateponlo. Kilik kapadopon ahut bang 410 ni do Dima Hasao District angkang kedo Karbi lo kacharli ariso ejang atum ta chetongdun rinti ardi pidun pen methang methang aning kachethe asong japo atum aphan ador kesodak a-votes pidunlo. Ingsamjin pen kilik padodet pen aphi kangkrung kangsai padoponsi maiphu arpu along Bidya Sing Enghi pak 192 a-votes chepalongdunlo. Bonta Dhonsing Teron abang pak 217 a-vote chepalongdunlok ajok pak 25 a-votes pen chepahaidunsi akimi Dima Hasao District KSA maiphu chepamanponlo. Lasonsi kongchunbang arpu along ke Khorsing Terang pak 175 votes chepalongdunlo. Bonta Waisong Terang abang pak 229 avotes chepalongdun pen Khorsing Terang aphan pak 56 avotes pen paremponsi kongchunbang chepamanponlo. Election Committee Board amaiphu pherangke Robinson Teron lamthe kejaipon ateng ke Dima Hasao Karbi Students Association atum ke ri chikip a-KSA eklai vetsi dothiplang. Lasi Karbi Anglong District along kedo-an a-KSA atum ta eklai vetle dothip asonte mesenji. Lapen ansose ardi doji pusi kachiningri padopon. Dima Hasao KSA pini assembly mane si election ajaimek padulo, lasi neli as per my concern knowledge, lake first time itum chini ateng penon si la-an armu abang kachetong lang. Lasi penang pen ko-an ma keklem thekji, non dak election dobomlo, contestant bangphli do, president secretary post atum banghini, lapen ke secretary post banghini. So all total contestant four person. So la kadokave contestant aphanta neli ahin pen ta isi best wish pidunlo. And neli isi matha abang, we a student body, itum ke khei aphan si klem pinangji, non dak contestant kerem ta dopo, kehai ta dopo, sitame ilitum abang ke kenangji abang ke leader kemesen, so that itum ekhei aphan cheklem pi un nangji. Lapen ke lots of akam abang ke first and foremost abang ke itum student body atum si kene apaphrang nangji, athema student are the backbone of the society, itum kadokave ta chini, ekhei aphan klem pinangji, lapen ke penang an kapachingthurji, ili so Karbi ko-an ma kaporhi adim kelele keplengple adim ta itum. Chenglok lahai rat kapangrum, lahai aphan sitame neli ahin pen hirjume pilo. Lason thakthaksi neli lang teman ningthe. Mane non kevang lang sitame keklem kedam mesenji lapen rat aphan pangrum pensi apeng isin si klemji pu. Lapen ako pini lethot sitame nelitum Umrongso mate Umrongpam along abang ke pini abang ke history asonsi mandetlo. Thik pini ason KSA election ason pini ason armu kachetong ke avepin lang. Lapen neli ahin pen ako kaningje tuang tum lahenlo. Dak nelitum Umrongso mate itum Dima Hasao District Committee along abang ke, bala Dima Hasao angkang along abang ke nelitum abang ke KSA ke iruvet. Lasi nelitum abang ke non anta a-symbol lapen lahai alogo le chelang dam sitame nelitum ke ha kecheng pen non anta ri chikip lapen la metheng tom si dobom lang. Itum Dima Hasao District Committee kilik along nelitum chepatidun, President along abang Thare Bidya Sing Enghi lapen neli Thare Donsing Teron, lapen kongchunbang along abang Thare Waisong Terang lapen Thare Khorsing Terang. Alanglitum pen nelitum chepatilo, pini arni ladak nelitum Dima Hasao District Committee along abang ke ning arongpik lapen aphrang evang lang ta lasonsi nelitum Dima Hasao District along abang ke cherappo pusi ningthe. Pini arni nelitum ladak Dima Hasao District Committee along laso kilik along nangkachetongdun kadokave nelitum la student atum an bang 486 an nelitum pini vote cast lo. Laso vote nangkecastdun lapen nangkejokdun pusitame aphrang kevangjilang ansose kemeji kechokji pu aphansi angnutin a-student atum pusitame aning kethe do pensi kevang. Lasi nelitum pini la kehai abangphu pu Thare GS lapen neli pusitame ansose nanglitum laso aning kethe along nelitum ta nanglitum alongsi dolo lapen nanglitum pusitame nelitum along ansose pini ason ardi nangpidun pen ko-an itum kesung. Umrongso pen Linson Ronghang, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, arni keme.